Era uma bolita lava. Deve dança. Pude rama. Bravo! Bravo! Tata cupini. Auto. Não, bichico. E bila te na dobro će vam se pofriti. En teritor je dugo koje more, rekao, to je druga pjesnica. Kaže, imam bicikl. Ide vam kupim. Imaš li bicikl? Imam mobil, ja. Pa sad čuo je. Pa nema smisla, kup mi bicikl kad ima već bicikl. Ale, vidio, tako mi je bi. Imam bicikl. Pa šta bi ti... A pjevaj ko ful, ko da nemaš biciklo. Pjevaj, napravi se da nemaš biciklo. Sam spavat. Spavat sad, ti šte kude se zasta tude. Možeš li spavat? Hoćemo ići Marija i svi da idemo s tobom spavat. Hoće li Jelena i Marija s tobom spavat ovdje na tvoj mjesto? Kaže, ovo je moje mjesto, idi ti Marko. Mama, a kako da imamo pješnje, a majko malo ne uvuči. Može.